Hi Tuibong bazar a. Kong kihou khom uvin, Shillong a um loi, Guwahati a um loi jong ka um tauvin. Hijongle, tu le tu a school a oja pang khom chu kihi ta hijongle, Koutingneo damlai a kana toh khom uva, ama chu a oja chat ana hi hijongle, school a hi ana kine khom a, ana kium khom ahi jeh chun, ama hi achom beh mong mong a hi keiho hin oja sanga jong kana kingaipi u ahi. Aman in dalhah u kahet nu hin keihon jong kapon uvin, anikho thivui nikin ho jong chu kahung nom u ahin ahung lhung thei tapon. Hijongle aphat nikhat nini che ta jongle eihon jong ingailut nau, ilungset nau, sahna mong mong in mun beh kaphau te ti chun kahung kihou khom le le uvin. 10, 20 kana kidon khom le le uva tunia hi bel neo khat cha hijongle, Koutingneo le keiho kingailutna le kilungsetna pa insung mite hon jong, aloi le pai ho, hiche lai phat le nikho a ana neh khom, ana don khompi, ana um khompi ho ngailutna jal a ti a hiche hi maichang a kana kichoi uva tunia kahung kalson u ahi ti chu thubul a kana sei doh hin tin. Lamka langa kinungle ngan ding tabang jong kahi uve. Hiche laitah a 2022-23 laiya school mun jen a tampi, oja tampi ana kimkhom hijongle, keiho lhah a jong alhangpi a Sir Paomilun, ama toh hin ana kihasin dehset ahi. Kahung khompi oja ho, loi le pai hon jong chang khat chang ni asei nom um uva jong hin sei uvin tin, achu thubul tabanga chu kei chun keiho kahung kalson dan u le, Koutingneo kangailutna ho, kalungsetna ho, aman idalha u te jongle keihon jong kalungset uvin kangailu uve. Ama chu idalha u che ta jongle, keiho kakingainau, kakilungsetna ho melchih theina ding le hetjingna dinga chu hiche bel hi ipu ipa te ho chun mei le, ahilou vai le, tui in asuhmang lou le, tia ana gouchin khat, ana nei khat ahi jeh chun tuni keihon jong thil dang dang chu choi ding um jongle hiche bel pum neo khat hi, Koutingneo kangailutna jal u le, kalungsetna jal u le, kavailhah nauvin hiche hi kana pouvin 2020. Tua hi Koutingneo lhan a kache diu ahitai, hiche anaopa hi, in jui u hi. Koutingneo lhan che tau tile. Sarou pu nunglang khu T-shirt bom ina khu. Nunglang a pat a kap le anu. Abona, ya, subom de ta chu. Nunglang malang kili. Koutingneo lhan. Ha? Lhan bou se na. Vahsi camera tabang na na cha. Vahsi na phone te. Lam khutin. Nang phone ke mano ja a cha. Kei DSLR tabang bou chu. Mo thu nei sa manu. Music pi. Hap de. Iti ke kap mo te lim khat ve group ven na. Me nang kom lang hi van du. Alhang langa khun ka din sa o. Nang achung la din le. Mi sim. Lo le te. Ju le ba um le ke lo ma a thip thip ding. Ju le ba te no sala ni no sala tu ni. Gamla la makhao area nom pen po ve na hing. Gam hing chu o. Gam hing chu ta bia. Sangai kot kot geng in kala pa da khu. A hin dan jat chum be chu. Pi ma. Kei chun, choi a lhadam lha nia kigen ji ham kati le. Cho, sorry. Sir ho pu te na he, chi champra ka ne, te bang sia sia ka ka chiu le chi. Sir ho pu. Eden huna. Eden huna ka kithai gu no he. Na bola na to ka na to kai ong. Kai su tang. Pon la chu. Abot ho na invite ham. I pa ta ki ke dei le pi na se ke sei ko. Galum lo. Wow, kolbu thei chun lo. Me to e lo thei lo na. Lo thei. Me a ho ra. Chulang ngai. Mo lang tu pukri mai nga sa dim. Nga sa dim. Nu tong o. Mary a ngai kei bo. Tham tong o lo le. I ha. No, lo hil kit na lai. Sir ho pu, kolbu thei. Sir ho pu na hu na i chu hi na lunggel piu mam sayo. Ka lunggel imacha kichim thei momo. Ka thing ka jouse na lo a pan di dang. Thingphung ka songphung jouse. Meitei ten a kichipna nei vin. Tu ke sa bi ai khat tu lo ho bo. Alun in sa pa le khu ma ranga ta kana tu ya. Alap lo ta. Kei khum dinga sang val la. Mary a ringa phai to. Mary teni nupa chen chen re. As Mary teni chan ne a cha teni han ga vet ding ke sun la lu mi. Hung lhon den dun ki a nupa na. A chu ba hung pin la la i sang a sang pei pei ri khat a. A ji cha na lhon den dun kit na lai han. Na pha na chan chan lo to. Nang na pha lo chu paim lo to. Kolbu thei jong hi mo ko ma lo. No jong he lo. Kolbu thei jong hi. Kha thei jong. Kha thei ham nang thei. Kha thei to han kha thei an po ta. Neo khat la mun a kichi le kitam lo vin te ta neo khat a pu kham khat an pu kit chu ka ti lunggel. Numei ho lhu hi, Eden huna pana ka tahsan lou pehpeh u ta chu. Tua jong hi thei gai kit nalai ipi jong ti ram. Ima check kit lou le na. Pin tha na jong an jo lou. Chu jong chu lou nalai tong vo. Dong lang te hi na in sa ki bo. A room hoi dan u chu na. Ho hoi te in na he na. Lam ko hoi te ti a pan anu ma nu. Hiti chun ka hung uvin. Tua hi Sir Hopu nei le go chom thei thei ka chom le kolbu thei pasa kha ka chom doh uvin. India Gate kha ding. India Gate a pa su jong hi na sa hi. A pa su. Amo ko hi pa su da kikha hi, Sir Hopu te. Chabi kikam kit tho e. A password na, ke ka kimel chi hi. A ko ro password. Hoi langa ni to sa gu do ha. E ha. I bol nau mong hi. Nau Mary ko man. Guys, tua hi hing ke camera sat le sat lou lou, camera le anei pan apu chu. Chi hi gari malanga kiton kiti sa lou pun chan sa hi na. La ta ta sa sa la. Chu hin tin. Sa la cha thot dia ka ka bai bo guys, ka pi ti lhai na hon ho. Chapa va mang pa ong. Pa le lu ko. Hilai hi ka school kai, ka school oi hi chi hi very lovely. Sepai. Sepai lu kisat na. Lai hi lunghel um thei behseh jing in ve vin. Ka lunghel val e. Lunghel um behseh sepai ho me ka school panna lui hi che na. Sepai pan.